Tere jälle! Oleme Hilton hotellis asuvas Olympic Park kasiinos ja alustame oma kolmanda saatega reedest reedeni. Ja heidame jälle pilgu NBA playoffides toimuvale. Kohe võtame ilma pikema jututa ette Ida konverentsi, kus siis neli verandfinaali peetud, juba võitjad selgunud. Teame, kes edasi läheb esimeses paaris Philadelphia, topis kotti Washingtoni ja mida sul enne see õigustuseks nüüd öelda on? No ma pakusin 4-2, väga palju me ennast õigustama ei pea, Andri, aga pettumust valmistas Washington just selles viimases mängus. Embiidiga on juhtunud tragöödia, räägi sina sellest pikemalt, aga Simmons natukene tegi sellist Magic Johnsoni Lakersi finaalide fiili, kus ta asus keskmängija kohale ja kolmik tuubel 19 punkti, Philadelphia läheb edasi, Philadelphia oli parem võistkond selles seeris. Ja Embiid siis meniski rebendi kahtlusega, nii et kui see peaks tõeks osutuma, siis järelikult on tõenäoliselt hooaeg Embiidi jaoks lõppenud ja enam jätkata ei saa, see on tõsine asi. Igal juhul hüppame kohe meie edasi, sellepärast et teisest paarist tuleb Philadelphia vastane ja teine paar, Atlanta Hawks, omakorda voltis kokku ja pani pintsaku taskusse siis New York Knicksi ja päris nii ei läinud, nagu sa ennustasid. No minu ainukene pang ja sina vist pakkusid Atlanta võitjaks selles seerias, eks ju. Üldiselt ma olen päris paljude asjadega täpselt pand, aga doktori tiitlid küll ei vääri, kuna ennustasin Knicksi 4-3 seda seeriat võitma. Tagantjärgi targus ütleb muidugi, et Atlanta on paremini komplekteeritud võistkond, sügavam võistkond ja Knicks niikuinii ületas oma võimeid juba, aga Knicks kindlasti kerge pettumuse mulle valmistasse selles playoff seerias. Atlanta siis tegi oma asja kindlalt ja viimane mäng võeti 14. võõras saalis 103-89 ja Trae Young siis mees, kes on kahe aastaga NBA-st tundub niimoodi, et saanud valmis, et olla tõeline liider. Tema punkti saagid 32-30, 21 plus 4, teist söötu 27 ja 36, nii et tegelikult ei ole saanud keegi hakkama. Trae Youngiga mees domineeris seda seeria suhteliselt kindlalt. Ja kui me vaatame nüüd seda järgmist paari, milline on sinu pakkumine? Seal tuleb noore näljane Atlanta ja kogenud, aga võib-olla ilma Embiidita Philadelphia. Kellele sellises olukorras anda eelis? No see on väga põnev vastasseis sellisel juhul, sellepärast, et Atlanta on peale Nate McMillani peatreeneriks saamist ikkagi väga tugevaks võistkonnaks saanud ja Trae Young natukene meenutab sellist Reggie Millerit 90. ajal, kui ta Knicksi tappis. Aga kui Embiid ei ole, siis läheb Atlanta 4-3 edasi ja kui Embiid on, siis ikkagi Philly 4-2. Ja võtame järgmise paari. Milwaukee viskas sisuliselt pesuveega välja, siis Miami-Miamist üle üldse asja ei saanud sellel aastal. Ei suudetud tegelikult mitte midagi näitada, oldi iseenda täiesti kahvatu vari. Ja kas on sul, ütleme nii, et küsime niimoodi, kas Milwaukee millegagi suutisid üllatada? Ma teadsin juba, et Milwaukee on see aasta palju parem. Nad tõestasid seda. Ma ei teadnud, et nad nii head on, et nad Heati võidavad 4-0, ehk siis kuivale jätavad poisid. Heat valmistas kerge pettumuse. Kerge? Kerge pettumuse, et nad ei saanud isegi au võitu kätte selles mõttes, et eks see nüüd avahooaeg juba näitas, et finaali nad see aasta ei purjata, aga 4-0 on ikkagi hale natukene, Milwaukee või mitte. Nii ühepoolne paar, et ei ole lihtsalt eriti pikalt midagi rääkida. Võtame siit kohe viimase paari ette ja võitis seal Brooklyn, siis Bostonit 4-1 ja tegelikult see paar ei olnud kuigi palju parem. Tegelikult eelmisel aastal Miami ja Boston ise olid mõlemad väga heas formis ja nüüd on mõlemad ilma näota täiesti, et kas on meeskonnad väsinud või ei tea. Aga vaatame kohe seda järgmist paari, Milwaukee versus Brooklyn ja millist vastaseisu näeme, kas näeme suurt ja võimast Milwaukee rüselemas Brooklyniga või vastupidi näeme hiilgavat tähesäras Brooklyni talistamas lihtsalt Milwaukee. No üks võiks argumenteerida, et see on NBA finaalide vääriline vastaseis. Absoluutselt on mõlemad täiesti eliittiimid see aasta. Võitjat on praktiliselt võimatu ennustada. Asi läheb energiate peale välja, aga ma lihtsalt ei saa selle Brooklyni vastu panustada. Üksteist puha, kui palju mulle Milwaukee meeldib. Ma näen, et sa oled Milwaukee mees, aga ma ütlen Brooklyn 4-3 üli napilt, aga tegemist on mündiviskega. Mündiviskega, aga parem selle mündi siis mängu, kui Milwaukee võidab, kas ajad abem ära? Kuna tabe ei saa ära ajada, aga ei ole üldse nii kindel ja mündi viske peale ma abet ei hakka ajama. Anna mulle mõni teine kindlam vastasseis. Hästi.
aga väga lõbus seeria, ülimalt lõbus seeria. Mina olen nõus omalt poolt panema. Sa ütled, Milwaukee võidab. Mina ütlen, Milwaukee võidab 4-3, võibolla isegi 4-2. 4-3 Milwaukee, 4-2 võibolla isegi. Ja ole valmis, kui mina panen mängu, siis mina olen nõus tulema kaamerete parukaga, kuna muidu ma võiksin juuksed kasvatada, aga paraku tehnilistel põhjustel ei ole see, ei osutu võimalikuks arvatavasti, siis niivõrd põnev on see vastasseis, et siin ei saa garanteerida absoluutselt mitte midagi. No nii, dokumenteerime ära igal juhul, Kristjan ei julgenud vähemalt selles Abet mängu panna. Aga võitja ma ennustasin. Aga võitja ta ennustas. Vaatame siis, kummale selles põhimõttelises vastasseisus jääb õigus ja läheme Lääne konverentsi juurde. Esimene paar, Los Angeles Clippers, Dallas eelmise aasta vastasseis ja sellel aastal siis ikkagi mitte päris niimoodi, mitu tundi magasid, ütle koha ausalt välja. Väga palju ei maganud, sellepärast, et ma just seda Clippersi Tallase viiend mängu kommenteerisin ja teitsa hulluks karjusin selle ennast. Luka Doncic on väga kiiresti saamas mul lemmik mängijaks ja ma pidin selle särgi lihtsalt täna ostma. Seoses sellega, et ma ennustasin Tallast selle seeria võitjaks, siis jätkuvalt Tallas ja nüüd 4-2 võtavad siin kodus ära. Ja siin on koht tõesti, kus mul tuleb nii-öelda tunnustada sinu suurt tarkust, sellepärast, et sa panid õigest ja mina mitte, mina ajasin jama ja ennustasin Clippersit võitjaks ja praegu tundub, et nii ei lähe, sellepärast, et 4-3, Doncic 42 punni, 14 söötu ja minnakse nüüd Tallasesse rahulikult Martti Mürsepa kunagise kodulinna viimast võitu hankima, mis tundub tõenäoline, aga veel ei ole midagi rauda löödud. Ma ütlen nii palju, et see viies mäng oli tegelikult täpselt Batumi layupi kaugusel, et Clippers oleks selle mängu võitnud ülimalt võrdsed onnad, aga Luka Doncic on selle seeria parim mängija. Nii, ja teine õigemini esimene paar siis Utah Jazz, endine esimene asetus ja Memphis Grizzlies ja seal on juba võitja selgunud. Memphisest oli, ütleme, asja üheks mänguks, seejärel Jazz ikkagi astus esile ja tegelikult selles esimeses mängus ei olnud siis Donovan Mitchelli peale seda, kui Mitchell tuli, mehel oli trumbid tagataskus, trumbkaartidel oli ühel 29 punkti, teisel 30 ja siis kolmandal 30 punkti ja ei jätnud tegelikult Memphisele võimalust, nii et järgmisel aastal uuesti vastane. Utah Jazzile siis tuleb paarist Clippers Dallas ja siin on veel vara ennustada, aga juhul kui tuleb Dallas, kellele annaksid eelise kas Jazzile või Dallasele? No ma kindlasti sellise fänni hoiakuga teen selle pakkumise. Ma annan nii palju küll Utahle, veel kiirelt Memphisest, kus juures natuke pettumust valmistas, et nad 4 tükki järjest kaotasid. Oleks võinud ikka ühe saada selle Mitchelli vastu ka ära. Aga Utah on fantastiline ju tegelikult ja hakka või vaikselt uskuma, aga Dallas 4-3. Jazz oleks minu pakkumine 4-3, ehkki Dallas on kõva vastane ja igal juhul väärib veel tähelepanu see, et väga hea playoffi esimese ringi tegi Trae Young ja tema endine vastane, nii-öelda, kellega nad ühes samast draftis valiti ja kellega palju võrreldi Luka ka, aga ma pean sinna siia Moranti ja tegelikult Morantiga võrreldes siin selge eelis Trae Youngile. Aga läheme edasi, Denver Portland 3-2, hetkel seis, Denver juhtimas, nii et sa küsisid mult enne mu abeme kohta, et ma siin panen siis oma abeme mängu. Et olgem ausad, meil on vaja ikkagi sellist võrdset vastasseisu ka. Ma ütlesin selle seeria alguses, et Jokic on maailma parim korvpallur see aasta ja tänu sellele Denver läheb 4-3 ilma Mörrita ikkagi edasi selles seerias. Ma jään selle juurde. 4-3 ja kui Nuggets edasi lähe, siis mina ajan abem maha. Kas võtad mu pakkumise vastu või sa ei usu Portlandi? Ja juhul, kui ma peaks ise mingi pakkumise vastu tegema, siis ma nii palju Portlandi ei usu, et nad tuleksid järgi. Ehk ma tean, et ma pakkusin Portlandi ise edasi minemas. Aga loodame, et Portland astub ka veel esile. Ja minu ennustustest täitus see, et Campazzo ei ole teinud head partiid. Viimases mängus 3 punkti, 2 söötu, see ei kõlba mitte kuhugi. Aga Denverit päästis see, et olid teised tagamehed. Monte Morris 28 silma ja Austin Rivers ka 18, nii et nemad tegid oma töö ära ja see päästis. Aga kas ta päästab ja kui kaua see veel päästab, seda ei tea. Ja läheme siis ka viimase paari juurde, kus ka tegelikult on võib-olla üllatuse hõnguline olukord. 3-2, Phoenix juhib. Lakersi vastu. Loo, kui palju draamat on selles seerias, et Anthony Davis on vigastatud. Viimane uudis on siis see, et doktorid ütlevad, kas Davis mängib või ei mängi. Midagi, mida Kobe Bryant kindlasti kunagi ei laseks doktoritul otsustada. Aga usume, et me näeme ikkagi Davis tulemas siin vigasena 70%-lisena välja. Lakersi kaitse peab vastu. Lakers võtab 2 tükki järjest. Ma ei saa LeBron Jamesi vastu panustada. LeBron James on 14 korda käinud NBA playoffis ja mitte kunagi pole ta esimeses raundis kaotanud. Ja nad ei kaota ka seekord. Kui Davis ei tule väljakule, pole Lakersil lootust.
Mind see ei takista, mina saan Lakersi vastu panustada ja minu panus läheb siin Phoenixile. Phoenix kohe oma esimesel katsel jõuab esimesest ringist edasi, võidab 4-3 ja kokkuvõttes siis peaksime nägema järgmise ringi playoffi paari, kas siis võibolla tõenäoliselt hetkeseisuga Denver ja Phoenix või Lakers, siin on tõesti väga, väga võrdne. Aga sellega oleme lahingpaarid täna läbi käinud ja hakkame kokkuvõtteid tegema, küsin sinult ainult viimase küsimuse ja Küsib. Ole nüüd tähelepanelik. Nii. Kes tuleb NBA meistriks. Ah, ma teadsin, millal see tuleb. Ma ka oma keskis olen arutanud, et keegi ei ole julgenud NBA meistrit ju välja pakkuda. Ja sa üllatasid mind sellega praegu. Et, sul on endal teada juba või? No mina loomulikult tean. sa ütled Milwaukee Bucks, ma arvan. Aga mina ütlen, et ma ei paku seda praegu välja. Mina siis omalt poolt ütlen oma nii-öelda sala eelistuse välja. Sul ei olnud õigus, aga ei olnud minu arvates nii. Tuleb meistriks Milwaukee Bucks. no see oli ilmselge. Aru saada, ma ei imestaks, kui Milwaukee tuleb. Ma lihtsalt ei saa praegu pakkuda seda, sest et ma ei tea seda vastust kahjuks. No ootame põnevusega järgmisi mänge. Meie igal juhul täname ja vaadake meie saadet jälle järgmisel nädalal reedest reedeni.olibet.ee. Tšau!